Ni thaizing ah kan dihlak tein Pathian bia in thazaang lakṭi awk i ka hun i thimmi hi kan Bawipa Jesuh Khrih nih bianabia a chimmi chung khan a si i sau nawn piin kan hun rel ko lai. Luka thawngṭha dal 20 cang 20 le cang dal hra cang 20 le cang nga in cang 20 le cang 30 le cang sarih. Luka a ngan pahra a hme 25 in 37. Cun phungbia cawnpiaktu saya pakhat a ra i amah kha foih a hung zalh. Aa thawh i, Saya, zungzal nunnak hmuh awkah zeidah ka tuah lai tiah a ti. Jesuh nih a leh i, Cathiang nih zeitindah an chim i an chimmi cu zeitindah a sullam naa lak ning a si tiah a ti. Mipa nih cun a leh i, Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak le na nunnak dihlak le na thazaang dihlak le na ruahnak dihlak in na dawt lai i na innpa zong kha nangmah naa dawt tluk in na dawt lai, a ti, tiah a ti. Jesuh nih cun, Na bialehnak a hmaan, cucu va tuah law na nung lai, tiah a ti. Sihmanhsehlaw phungbia cawnpiaktu sayapa nih cun thiam hun i coh kha a duh i, Ahodah ka innpa cu a si? tiah Jesuh kha a hal. Jesuh nih cun a leh i, Voikhat cu mipa pakhat kha Jerusalem in Jeriko khua lei ah a vung kal. Cu a vung kal lioah cun damiah nih an rak tlaih i a puan an phoih i an tuk i thilo nung loin an kaltak. Cu lioah cun tlangbawi pakhat hi cuka lei lam ah cun a vung kal ngelcel. Mipa cu a hei hmuh tikah lam khattelei kam cun a hrial. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Levi mipa khat zong cuka ah cun a va kal ve. Mipa cu a hei kal hnawh i a hei bih tak i khattelei kam cun a kaltak ve. Sihmanhsehlaw Samaria mipa pakhat cuka lei lam i khual a tlawngmi cu cupa umnak kha a va phan, amah kha a hmuh tikah a zaang a fak ngaingai. A hei fuh i a hma ah cun chiti le mitsur hang kha a thuh hna i a men hna. Cun mipa cu a saṭil cungah khan a chuan i khualriahnak inn pakhat ah a kalpi i cuka ah cun a zohkhenh. A thaizing ah ngun tangka phar hnih aa chuah i riahnak inn hngaktu pa cu a pek i amah hi ṭha tein rak zohkhenh law amah caah na lio heumi vialte cu hi lei ka ra kir ṭhan tikah kan pek ṭhan lai ti, tiah a ti. Cun Jesuh nih cun aa thawh i, Hi mi pathum hna lakah hin aho hi dah damiah nih an tlaih mipa innpa kha a si tiah na ruah tiah a hal tiah a ti. Phungbia cawnpiaktu saya nih cun amah a zaangfahtu kha tiah a leh. Jesuh nih va kal law cu bantuk cun va tuah ve tiah a ti. Va kal law cu bantuk cun va tuah ve tiah a ti. Cathiang kan relmi kan dihlak caah a thar in Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Amen. Amen. Damiah nih an ṭhuat, an velh i an rap i thil zong an chuh dih i thilo nung lo i kaltakmi kan hmuh khawh ve ding ah hin Thiang Thlarau nih a hmasa bik ah kan mit deiter sehlaw kan hnakhaw zong hi pemhter sehlaw kan khuaruah ning zong hi hung kan thleng ko seh ti a hmasa bik ah hun chim ka duh. Carson siangbawipa hi siangbawinu he Laura he an hung phaknak nizan kha kum 126 a tlin ni si. Lairam ah Halkha khua ah Khrih thawngṭha thlaici mitthli he tuh a sinak 126 le nikhat a tlin ni Carson Sunday in caan kan hman lio zong ah hin kan siangbawi te lungput kha thar in tawi tein van ruat ṭhan hna usih law Laura hi sianginn cachimtu a si i Karen missionary hna he cun Mirang siangbawi hna he tiin Auri daing ah khin rian a ṭuan cuahmahmi Pating Myong mi ah le a ca chim cuahmahmi a si. Carson hi Tayet khua Asho-Chin pawl hrambunh in rian zong an ṭuan i zumtu zeimawzat zong hi an hmuh. Asinain Carson siangbawipa nih Chin miphun timi Lai miphun kong hi a dothlat lengmang tikah a sia herh tuk. Tlang cungah zeimawzat an um. Ṭihnak in a khatmi Pathian dingthlu lairil Pathian cu theih cun theih ko, kan hngalh ko. Asinain raithawinak in tlonh a haumi khuachia ṭih tukmi, tiva ngan deuh hmuh zong le ṭihmi, lung nganpi hmuh zongah, thing nganpi hmuh zongah, cerh hmuh zongah ṭihmi, ṭihnak lawngte in a khatmi. Cu pinah pakhat le pakhat rak i doh si i phu kan i hlam i thinphan thlalaunak in a khatmi miphun kong a kan hngalh tikah a ṭhu kho ti lo i cucaah Satan nih thilo nung loin puan loin a chiahmi angki loin a chiahmi nunphung nei huaha loin a chiahmi miphun kha Samaria miṭha pa bantukin zawnruahnak a neih tikah Halkha khua ah a rak phaknak a si i kan miphun ah a rak phaknak a si i Bawipa nih a kan dawt tuk i nihin ni ah cun an rak i kenmi an rak phurhmi thawngṭha thawngin luatnak kan hmu, fimnak chungah kan lut ve, ceunak chungah kan lut ve, Khrih khamlawmnak kan hngalh ve cang i Lai miphun Chin miphun cu vawleicung miphun hna lakah miphun pakhat dirhmun in Khrih thisen nih a sersiammi miphun ah kan dir ve cang i Pathian min thangṭhat lo awk a ṭha lo. A lawmh zong kan i lawm tuk i damnak chung, ceunak chung, luatnak chung, khamnak chungah a kan luhpimi atu ah hla zong an rak i thawngṭha kan zahpi lai lo i keneh dawh zong kan zul ve lai ti kha nihin ni ah kan chim khawh ve mi a si cang. Ni thaizing ah Kharson siangbawinu nih mitthli in thlaici a rak tuhmi theitlai kan si bantukin tukum ah hleice in mitthli he thlaici tuh dingin tlang kan i tar tikah hin Samaria miṭha pa bianabia Bawi Jesuh Khrih nih a chim lai ah hin biahaltu a neih bantukin kannih zong hi bia i van i hal ve tik hnik hna usih law biahalnak tam deuh kan neih in hlah maw thil tam deuh he kan ruahter ṭhan i cun kan sining zong he kan hmuhter ṭhan i biatak chungah kan luhnak dingah thazaang a si ve hrimhrim lai ti hi ruahchannak kan neih caah bia kan i hal ve hna lai. Bawi Jesuh Khrih nih bianabia chimmi ah minung pathum kong a lang. Tlangbawipa le Levi mi le Samaria mi ṭha pa minung pathum an lang i Levi mi pa le tlangbawipa kha biahalnak pakhatnak van tuah u law a ziah Pathian nih a thimmi bak chiti a thuh i rian a khinhmi bak an si ko nain zei ruangah dah an mitthli hul? Zei nih dah zawnruahnak a neihter khawh lo? Cucu bia kan i hal awk a si. Phungbia cawnpiaktu saza pa zong hi biahaltu pa zong hi nawlbia kong Bible kong ahcun a khi a kir tei tiangin a kirmei tiang a theimi si. Thiam zong ai cohmi si. Sihni bantuk a si i lawyer bantuk a si i biahal zong a thiam ngaingai mi si. A biahalmi chungin Bawi Jesuh Khrih nih bia a lehmi nan hngalhmi kha a si i cu biahalnak kan hun tuahmi chungin thil pahnih kan hun zoh hmanh lai. Satan hi ho si ti hi nan ruat bal rak ma? Satan hi underestimate tuah bak hlah usih. Cucu Mirang holh si i a sullam cu nek hlah usih. Zeihmanh ah rel lo in um sual lai usih. Satan a fim ning le a ṭhawn ning le a tukforhnak a ngan ning hi a ngan taktak khi si. Satan cu hodah a si? Zeidah a tuah? A pakhatnak ah sawm kan duhmi hna cu Satan hi Eden dum bak ah khan zalong tein a um bakmi a si kha kan philh hna lai lo. Eden dum Pathian dum ah a rak um vemi dawh si kha. Pathian nih amah muisam lo in a sermi mipa le minu Adam le Evi sinah zaangdam tein duhtawk in a lut chuak kho i bia a ruah khotu dawh si ve kha. Mi men men ah ruat hlah usih. Cun Job tuanbia nan rel tikah zeidah kan hmuh khawh? Job tuanbia kan zoh tikah hin Satan hi a duh tik poah Pathian sinah meeting zong va tuah kho sila dawh dawh a lawh cu. BM meeting khi va si seh law Satan i kuzile phun in a kaimi ko khi lo bia in ruah ning khi mu. Cu tluk cun duh tawk in luhchuahnak nawl a neimi pa a si. Kha cucu van um rih seh. Kan Bawipa Jesuh Khrih ko ko kha Pathian Fapa bak hmanh zuah loin voi thum khengte a tuk a forhmi voi thum kan ti tikah tukforhnak tuanbia kha mu voi thum tiang hneksaknak tukforhnak fak ngai a pek khan nan hngalh. Jesuh hmanh a duh tik poah a tong ngammi a tong khomi a si. Azia atu lio ah hin har kan tonmi a ngan tuk ne lo hme maw? Pathian na kan zaangfah lo maw ti hi biahalnak tampi kan nei men lai. Hi lio ah kan ralpa Satan a ngan tukmi hi philh hna hlah u sih ti ka duhmi cu Eden dum hmanh ah duh tawk i lut chuakmi Job tuanbia kan zoh tikah Pathian sinah zeitik caan poah luhchuahnak nawl neimi Jesuh hmanh duh tik paoh i a tukforh ngammi pa si. Ahi nang le kei hna cu zei mah kan rel la. Kan ṭhuat tuk ve la. Asinain Satan a sungh tawnnak cu Job tuanbia kan zoh tikah Job ah khan Satan a sung i Pathian nih Job nun in teinak a hmuh kha nan hngalh. Cu dirhmun cu nangmah le keimah ai lak ding kan si zong kha van ruat rih usih. Cun biahalnak Levi mipa le tlangbawipa nih mitthli an hul lio ah a ziah Samaria mipa kha mitthli a ngaih ve ne hnga. Hiti ruah cun nekmi, hlonhmi, zeirel sisai lomi, Judah mi lak hmanh ah tlumtla te um a um lem lomi khi hnon ciami te khi si. Thlanglamh ciami te khi si, nek pah ciami si. Keimah kai theih, ṭha tein kai theih bu tein kan ngakchiat lio ah Halkha khua hmanh ah hin thleidannak tampi rak um. Sizung sang ah khin kan um le sizung sang ummi pawl hi cu hi station hrawng ummi nih an kan nehsawh ngai cu. Ani kho ka de si tiah cawbuk i rami si, khuathar rami si, ai ṭap ning khi zoh hme ti dawh rak si cu. Sizung sang in thil ṭha zeihmanh va chuak hlah ti dawn rak kan ti cu. Pidawtai bawlung kan rak chuih le kan rak tei hna an rak i cenat lo tuk. Sizung sang te kha an i fah sak ning i ti awk ṭha si lo. Nek ngaimi khi kan rak si. Kha bantukin Samaria miphun hi nehsawh ciami an si. Thleidannak a tong ciami an si. Asinain azia anih kha mitthli neih ne. Azia anih kha zawnruahnak a neih ne. A tuanbia kha zoh hmanh u law mu. A neihmi dihlak a hman lomi um lo. A sian lomi pakhat um lo. Nuhmei nu nih thawhlawm a thawh bantuk dawh si cu. Saṭil le neih le saṭil kha a hman ko. Mitsur hang ken le a hman ko. Olive chiti ai ken le a hman ko. Atu lio an uar cemmi ṭawan yu hmuh ṭawan khan hmuh timi vialte a lak. A chuan i riahbuk ah a thlop, a zoh, a bul. Cu pinah tangka a liam piak pinah ka va tlawng rih lai le ka kir lei ah ka chambau a vai kan bat sual si le tangka kan pek ṭhan lai ti. A neihmi dihlak zei ruang dah sian hnga? Russia minthang catial thiam nan theih ngaimi si. Cun hi kong zong a chim zong ka chim bal sual men ko la. Leo Tolstoy an timi pa nih bia a chimmi cu hitin a ti. Amira holh cun tin a ti. If you feel pains, you are alive. If you feel other people's pain, you are a human being. Cu sullam zei si ti ahcun fahnak khansa hmuh na neih si ahcun na nung tinak a si. Midang fahnak na theih si ahcun minung taktak na si tinak a si ti. Hihi a biapi ngai cu. Atu ah hin zei nih dah kan mitthli a hulter, con lakin zei nih dah kan tuahter? Cucu kanmah tein bia kan i hal ve awk si i Samaria miṭha pa kha cu feeling a neimi si. Khansa chet a neimi si. Thingtum lungtum pi bantuk a si lo. Maw? Thingmui zawtnak a neimi hna bantuk zong a si lo. Mi fahnak a hmu khomi, mi ningzahnak ai hrawm khomi, sining vialte a siangtu si. Cu zawn ruahnak a ngeih ruangah mitthli a ngeimi pa a si. Kha a si ahcun nihin ni ah kan mitthli a hul tawnnak a ruang hi van kawl hnik tuah hna usih. Bia kan i hal ṭhan rih hna lai. Zei nih dah kan mitthli a hulter? Mitthli nei lo lakin zei nih dah kan tuah? Kan sifah tuk caah maw? Bia hal hnik tuah usih. Kha Pathian dawtnak thawng Laimi miphun hi nihin ni ah awkhlawh ngaingai lamkam ah to in tarong sau tal kan um ṭung lo. Ei awk tirawl nei lo pham kan um ṭung lo. America ram hmanh ah awkhlawh an um. India ram ah a nuai in an um. Africa tampi an um. Kawlram hmun tampi an um. Cu lio kan nih miphun Pathian dawtnak thawngin kan sifak e zei kan ti ko nain ṭha tein ruat hnik tuah usih. Kan mitthli kan hunternak hi sifah ruangah si va ti sual u sila si dawh si lo, a phi man si dawh si lo. Biahalnak dang ah kan hakkauh tuk caah maw ti si ah le hakkauh tuk lawmam cu kan si fawn lo. Hakkauh tuk kho ding in sipuai zong kan nei kan nei ṭha ṭhi lo te ko seh. A zei ko nih dah a kan hulter kun? Zei nih dah mitthli nei lo lakin a kan chiah a kan chia khotu si ne? Silole mah tang ko hi tuknak nun self tuk in kan um ruangah maw mitthli kan neih khawh lo? Siloah atu lio boruak cu maw kan mawhchiat la? Atu lio sining cu maw kan mawhchiat lai? Hlaphuahtu nih a chantu mawhchiat uh ti bantuk a chan cu maw kan mawhchiat lai? No. Cucu bia kan i hal awk si. Mitthli a kan hultertu thil kan i ruah ve bak hau. Biahalnak a nei bikmi kan si hau. Zei ruang dah nin nih na nun? Zei ruang dah nin nih hin bom nih a kan thlak lo i a kan tlak lo i kan nun ve rih? Zei ruang dah covid in kan thi lo? Zei ruang dah hi harnak lio ah hin ka nun ve rih? Cucu bia i hal hau. Bawipa nih tinhmi a kan neih piak hrimhrim lai. Kan nunmi hi Pathian nih tinhmi cu a kan nei hrimhrim lai. Tuahpi a kan duhmi um lai. Cucu a si kun ah zeitindah mitthli kan ngeih khawh ve kun lai? Cucu biahalnak kan nei ṭhan lai. Pakhatnak ah nu le pa u le nau hawi le kom vialte hna kan khuaruah ning kan thlen hau. Pakhatnak ah mitthli a thiangmi mitthli, a ṭhami mitthli, a dingmi mitthli, titernak ai tel lomi mitthli neihnak ding caah cun kan khuaruah ning kan thlen hau. Na khuaruah ning na thlen hau. Tahchunhnak ah pastor in ka chim hmanh lai. Pastor ti bak hi na kan hmuh tikah na khuaruah ning ka khuaruah ning kan thlen hau mi um cu. Pastor cu kan rian cu mi zapi ke ṭawl si. Tuah hin nan sal kan si. Kan ṭeh dih tiangin nan kan hman ding kha nan rian si. Pastor si le a cungah kai lai le cutin um lai le a sang lai le a thaw deuh rawl kan pek lai le cabuai ṭha deuh kan pek lai ti kha na khuaruah ning si hlah seh. Bible nih cutin a kan chim lo. Pathian nih hruaitu zeitik hmanh a thim bal lo. Pathian nih hin a thimmi cu servant lawnglawng a thim. A rianṭuantu lawnglawng a thim. Minung lawng nih hruaitu timi biafang kan hmanmi si. Cucaah kan khuaruah ning pastor cung i kan ruah ning, church chairman cung i kan ruah ning asilole hruaitu cung kan ruah ning hrimhrim zong kha thlen ve hau. Cucaah kanmah zong nih a ṭuantu kan si. Amah porhlaw ding kan si lo. Kan chawn ngam lo le ti hna kan nei bak hlah u. Zeitik poah chawnhnak nawl nan kan neih. Kan i ruah kan i ruah ve le Pathian rian ṭuan dingin nanmah ke ṭawl dingin nanmah service tuah dingin ai pemi kan si caah nan duh ning kan hmang u. Khakha kan khuaruah ning ah kal ve seh. Khuaruah ning thlen ti tikah thil tampi chim lo a pastor kong in fianternak ah ka van langhter mi si. Cu ti ka ti tikah pastor va nehsawh, Khrihfa upa va nehsawh tinak a si lo. Hman ngam lo, chon ngam lo, ti ngam lo, fuh ngam lo tiang khan kan ruah sin kha cu bialopi si cang a si ti lo. Bible ning zong si lo, Pathian nih a kan tinhmi zong a si lo. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in na khuaruah ning ah atu ah harnak lawng te kan boruak lawng te na ruah i na mang tiang zong in ai mang phanh a si ahcun cu harnak lawng nih cun harnak an pek ko lai. Lungretheihnak an pek lai, a chap lai. Thinhannak an pek lai, ingpuannak an pek lai, vuivainak an pek lai. Sihmanhsehlaw na khuaruah ning na thlen a si ahcun zeitluk in dah thil ṭha ka tuah manh lai timi in ruat hmanh. Caan tawite ka nun chungah hin zei thil ṭha dah ka tuah manh lai ti ka ruat hmanh. Cu ahcun i manh lo ngai na um lai i a fim tukmi Satan zong nih an tei lai lo. A kan tei lai lo. Tuah hin zei kan ti hnga a kan dohtu pa kong lawng khi va ruat law na ngaihchia peng ko la cu mei voi khat te rat lo zong na thin hang lai. Cun zei kan ti lai wifi na ngah lo ruang zongah na zai manh men lai. Khanak i ṭha deuhmi cu aw ka u ka nau ka in har a tongmi hna hi zeitindah ka bawmh ve hna lai? Ka chawva zeitindah ka pek khawh hna lai? Ka angki zun khat tal ka pe kho ve hna lai maw? Silole zeidah an ca ka tuah khawh lai? Ka kal khawh lo hmanh ah thlacamnak tal kai tel kho ma? Kha bantuk khuaruah ning thlennak chungah khan Satan tukforhnak teinak a um kho. Cucaah cun mitthli neih khawhnak dingah hin khuaruah ning cu thlen ve hau. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih dah kan ruahpi ve lai ti kha hi ka nolh lengmang ko. Kum thum hrawng ka chim cang. Zeicen dah ka chim ti lai? Zeicen dak chim hau ti lo ding i thleng ve cang seh ti ka duh tuk. Cun nan theih zungzal mi Bible relnak le thlacamnak. Khrihfabu pi nih tuhin Sia Thang le Sia Tling nih hin fel tuk in Bible kan rel ding kan tuah piak viar. A relmi tampi nan um lai, nan cung kan i lawm, nanmah zong nan i lawm lai. Rel deuh deuh ko hmanh, ruahnak thar na hmuh deuh deuh ko lai. Fimnak taktak hi Bible ah dawm viar cu. Ṭhawnnak taktak hi Bible dah dawm viar cu. Cun a hmaanmi thawng news relnak le ngaihnak hi neih ve ding si. A hmaanmi ka ti mu. A hmaan lomi a deumi tampi um. Kha pawl kha kan ti lo. A hmaanmi vawlei cungah zeidah a cang? Kan ram ah zeidah a cang? A hmaan taktakmi thawng hi kan rel ve tikah siaherhnak in thlacamnak nun kan nei kho. An sining kan hrawm khawh hna. E tu hi Falam ah bomb va thlak le cu bantuk cu bantuk si Thlantlang ah ti le har a tongmi o cu bantuk an si ti a hmaanmi news te kan theih tikah thlacamnak tein caan kan rak hmang cio ve. Cu nih cun mitthli a kan neihter. A deumi cu va rel len ti hlah, na thin na hmung la. Miphun he ai pehtlaimi tukforhnak bia pawl kha cu a rel rel lo ding si. A zoh zong zoh lo ding si. Cucu teinak ding caah a hmaanmi news relnak le ngaihnak zong in caan hman ve ding si. Vawleicung thawng zong kan thei ve hau. Tu le bang hi Pu Trump hi a lor tuk le fawi lo ngaimi si. Tuning te cun Kawlram hna kha vai zei kan ti hnga America luh khawh lonak ram an telh dawh kan si. Tu VOA ti bantuk te hna zong tuzing cun zoh khawh si ti lo. Anih cu thil pakhat lawng hi ruah dawh a si. Phaisa lawng hi ruat ruat ah tiah kan ruah. Sipuai ti cang thil dang vialte pe ah America ram zong an i su dih tu vawleicung vialte kan i su via. Cu chungah cun sifak ram a simi kannih bantuk Kawlram bantuk ralzaam tampi a tuarmi hna caah cun USA timi tam tuk a ṭhumh tikah kan cei ngaingai. Zeidah kan lawh te la? A zei va si hmanh ah vawleicung thawngpang zong kan theih ve hau. Russia kong kan theih hau. Ukraine kong zong kan theih ve hau. Kan inn pa ṭhalo ngaimi Tuluk kong zong kan theih ve hau cu. Kan inn pa a zir ngaimi kala kalaram kong zong kan theih hau. Maw? Zeiti tein dah an kan tawlrel ti zong hngalh ve dah hau cu. Mizoram ah Laimi kan zam kan kan fah i thideng in kan zohkhenh lio ah voikhat voihnih te an zai hmanh ah thideng kan zai ve colh le ngaingai te ti lo ah zai tuk ding zong khi si lo ah an kan cawm cu an sining dah an kan hrawm cu le cucaah cun a hmaanmi news relnak ngaihnak hi zong hi mitthli neihnak ah a biapi ngai ve mi si a herhmi zong a si cun Laimi hna, zumtu hna, kannih hi tlawmpal te khi zeipaoh hi i nek kan hmang. Bom a puah lo nak a sang hmanh a ngai phun hna in kan um thulh le khi zong khi tak cun a hmaan lomi si. Ṭih ding si ko. Ṭih ko hna usih. Kuan do si cu thi khawh do si cu kan thi hnu cu thi si ko ek ko. Cucaah zei kan ti hnga ralrin thiamnak a hau. Cun mitthli ngeihnak ah hin mitthli hi Kawl nih khin mi cawng mi yi ti min nei cu tisar tlam mitthli in ti le tisar tlam hi mitthli nei ve in ti le te tisar tlam mitthli cu kan nih he tisar tlam hi kan ram ah kan hmu tuk lo le mu tisar tlam hi a rian cu mithah le mi ei lawng kha si ko le tisar tlam mitthli cu nai zum sual cu na thi la ti nak khi si cu bantuk lio ah pale lungvar mitthli hna cu um ve Lungvar phunkhat kawl cu mohkong an timi nih khin pale lungvar hi a chuah cu mu cengkereuh phunkhat khi si i anih cu vawlei lunglak i cawh i lungvar khi si lo a nungmi chung in a chuakmi si. Ka pale lungvar sining cu kha mohkong kan timi cengkereuh phun nih khan a chungin a pawi i a chuahpimi lungvar a si. A umnak a rem deuh paohpaoh si le Pale lungvar a chuahmi quality kan timi a chia deuhdeuh. Asinain a um ning a har deuhdeuh i vai a pum hna khi a van chun i a hang hna a chuah i a ri a theih i khi tili chung umnak lungpang chung an umnak lunglak i ai tetnak a fah deuhdeuh ai rek deuhdeuh a re theih deuhdeuh poah ah a chuahmi lungvar quality hi a ṭha deuhdeuh. Cucaah cun pale Pale lungvar a chuahtu mohkawng kan timi lung cengkareuh phun mitthli hi cu nih a chuahpimi mitthli cu a sunglawi tuk mitthli si ee ti khi a kan chimh cu. Kan ralpa Satan nih hin ti sartlam mitthli he a kan lem zungzal lio ah leilungvar a chuah khotu mitthli bantuk a neimi zumtu ṭha kan si ding zong kha a biapi ngaingai i voi tam tuk kan pastor kan sia te zong siseh nu bu zong nan si Khrihfa pu atu lio nan chim bik mi nun hrawmnak nun siannak sining hrawmnak vialte kan neih khawh si ahcun mitthli sunglawi kan nei kho ve ko lai. Biatlang komnak le hun kal ṭhan cang hna usih law Luka dal hra kan Bawipa Jesuh Khrih nih Samaria miṭha pa kong a kan chimhmi hi nihin ah nangmah le keimah zong a kan chimh ve mi a si i kan nun hrimhrim in hrilhfiah ve nunpi ve ding in sawm kan duh hna. Damiah ral in kan i veng hna lai. Midipde, midepde pawl kan uar hrimhrim hna lai lo. Hmunhma zong kan pe fawn hna lai lo. A thiangmi, biatak a simi mitthli kan ngei hna lai. Nunsiannak in tukforhnak kan tei hna lai. Olive chiti hi Bawipa thawng kan ngei cio tuah kan fale nih deikhiar an rel khah. Unau rual rem tein khuasak ṭi zeitluk in a ṭhat i a nomh. Aaron thlung in a khabe a khabe rang ko a hung luangmi olive chiti bantuk a si ti Bawipa nih a khamh lawmhnak a kan pek ciomi kan si tikah a olive chiti a kan kenter lawngmi a kan kenter ciomi lawngte kan si. Cu kan olive chiti cu midang ca thuh kan siang ve lai maw? Ya kan sian lai lo. Kan sian hrimhrim hna lai. Kan i zuam fawn hna lai. Carson siangbawinu nih hika a rak phak ka tiah ka ṭa tin hme ka celh bal lai lo ti a rak ṭah cuahmah mi a mitthli nun kha kan nih zong nihin ah kan i hrawm ve hna lai i chanthar Exodus tuanbia Thiang Thlarau thawngin kan ṭial ve hna lai. Cucu ni thaizing ah sawm kan duhmi hna si. Kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Amen.